El pájaro carpintero que confundió el cuerno de un rinoceronte con un árbol. El rinoceronte Can descansaba debajo de un árbol cuando se le acercó el pájaro carpintero, Ciro, que empezó a picotear su cuerno. ¡Oh! ¿Qué haces en mi cabeza, pajarraco? Voy a construir mi casa en este árbol. ¿En este árbol? ¿No ves que es mi cuerno? Tú eres un árbol, ¿no lo ves? Tienes un tronco grueso y una rama puntiaguda. El que no ve eres tú. Deja de picotear mi cuerno, o te acordarás de mí. Oh, es verdad. No es un árbol, es un cuerno. Ya te lo dije. Lo siento, no veo muy bien. Bueno, vete y cómprate una gafa, y cuando quieras puedes subirte en mi cuerpo, y de paso me quita las pulgas. No sé cómo puede volar sin mover las alas. No lo sé, no lo sé.